hea nali on nagu hea viirus, et ta nagu levib ja korralikult ja selles mõttes, et ta ei vali rahvaid ja rahvusi ja kellaaega ja vanust, vaid et ta paneb ikkagi nagu naerma. Ja selleks, et hea nali saaks üldse sündida, on vaja haridust ja kultuuri ja tausta ja mõtlemisvõimet ja kõike seda. Et sa võid ju lollile, sa ajad, lolli on hästi lihtne naermajad, eks ju, selles mõttes, et sa teed mingisuguse lolli nalja ja... Jalaga päris ei. Loll naerab, eks ju, et jah, selles mõttes hea nali on, ma ütlen, hea nali on nagu üks hea viirus, et ta võtab mastaabid ja tohutud mõõtmed, et ta saab kohe pandeemiaks ja selles mõttes on muidugi praegusel ajal hästi tänuväärne see, et me istume praktiliselt kogu aeg oma sinises kirikus nagu pidi ekraanil, eks ju, ja vaatame, mis seal altarilt nii-öelda antakse ja naerame või nutame või vihkame või kommenteerime ja kõik see muu, eks, aga tasapisi tuleb tagasi see, et on juba paar sellist mõnusat sõpra, kellega on see, et inimene helistab, et kuule, ma räägin sulle uue anekdoodi. See on selline mõnus asi. Oled juba kuulnud, sa ei ole ju rääkinud, kust ma tean. Täis pikkuses intervjuu ja veel palju muud põnevat leiate Vanglaplaneedi vastupanu liikumise lehelt. vanglaplaneet.ee/vastupanu. Aga enne kui sinna tõtate, jagage seda videot kindlasti ka teistega. Saksa patareisel tulistas lembitatud korral ja see lembitatus väga raskes olukorda, ülevalt pommitati ja lennukite pealt ja maalt siis patareid, Saksa patareid tulistasid ja seal lembitul tekis üks nii rooli rikke ja seal siis pitkalt tuli signaal tagasi tulla, aga komander vastas, et ei saa tulla, meil on siin hea olla.